Правительство отчетун кэмигэр Аммалар үрдүк күүрүүлээх уот ситимин тардыы туһунан боппуруоһу инники күөҥҥэ туруоран рабочай бөлөххө биэрдилэр. Маны сэргэ киин ититэр ситимҥэ холбонууну, хочуолунайдары саҥардыыны уонна даатын хайысхаларга сыһыаннаах сытыы ыйытыылары көтөҕөннөр, туһаннаах хоруйдары тула ыллылар. Отчет үс күн устата икки бөлөҕүнэн хайдыһан 14 нэһилиэгинэн барда. Олохтоохтор хамсык дьаҥа туруоҕуттан маннык хабааннаах мунньах ыытыллыбатаҕы ырааппытынан көхтөөхтүк кытыннылар. Икки рабочай бөлөҕү Саха Республикатын экономикаҕа миниистирэ Майя Данилова уонна олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын уонна энергетикаҕа миниистирэ Вячеслав Емельянов салайан илдьэ сырыттылар. Аммалар бырабыыталыстыбаҕа сыллата туруорсар боппуруостарынан үрдүк күүрүүлээх уот кэлиитэ буолар. Итиэннэ социальнай эбийиэктэр тутуулара, тыа хаһаайыстыбатын киин ититиигэ холбонуу, суол-иис боппуруостара инники күөҥҥэ тураллар. Более остро стоит вопрос строительства высотной линии, высоковольтной линии 110 киловатт из Сулгачи до Амги. Это самое ограничивающее развитие улуса направление. Второе – это газификация района. На прошлой неделе Асен Сергеевич Николаев дал поручение Сахатранснефтегазу начать проектирование межпоселкового газопровода с Бютайдяха, Мегино-Кангаласского улуса до Сатагая и алтанцев Амгинского улуса. И это, конечно, будет первым шагом в газификации Амгинского района. Түмүк күн отчуот икки бөлөҕө Соморсун нэһилиэгэр үлэлээтэ. Нэһилиэк олохтоохторун биир ордук долгутар боппуруостарынан балыыһа хочуолунайын тутуута буолар. Баран биирэ олох инбэлиит, биирэ буоллаҕына пенсионердар иккиэн эмээхининээн олох кырдьаҕастар. Ол иһин буоллаҕына сүрэҕим ыалдьар. Бу дьоннор хайдах оһоҕоттон хайаан, ото билиҥҥээҥи да оһоҕоттон олороллор. Ол иһин хайыахпын баҕарабын. Биһиги качанна кириэхпин баҕарабын. Аҕыйах ыалы хаатар хотя бы ол инбэлииттэри киллэрэллэрэ буоллар мин сөп буолуо этэ диибин. Оттон уоннаата постепенно үлэ баран иһиэ буоллаҕа дии. Нэһилиэк сылааһын күн бүгүн үс хочуолунай сүрүннүүр. Кэлин 2019 сыллаахха улахан кыамталаах саҥа хочуолунай тутуута баран, манна үгүс элбэх эбийиэк холбонон турар эбит. Ол эбэтэр билин котельная больница диэн бэйэтэ балыыһан хааччыйа турар. Чааһынай секторларга суох. Онно ити больница аатынан хаҥа котельная туттарыахтын баҕарабын. Маныаха Саха Республикатын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын уонна энергетикаҕа миниистирэ Вячеслав Емельянов маннык эппиэттээтэ. Бэҕэһээ дойду президенин анал этиитин иһиттигит ЖКХ-ҕа уон сыл устата түөрт аҥаар триллион солкуобайы биэриэххэ наадыйар. Ол эбэтэр уон сыл устата 405 миллиард сылай көрүллэр. Быйылгаттан хаалан дьонно биһи бэлэм булуохтаахпыт. Ити проекттарбыт экспертизалаах булгуччу баар булуохтаахтар. Ол иһин нэһилиэк аайы тиийэрмин ити котельная тутуутун боппуруостарыгар проект булгуччу ирдэнэр диэн быһаарабын. Маны сэргэ олохтоохтор оскуола убойнай пуун тутууларын туруорустулар. Афанасий Рязанскай аатынан Соморсун орто оскуолата харбах туруктаахтарга киирсибитэ хаһыс да сылыгар барда. Кыһынын тымныы буолан үөрэнэргэ, үлэлииргэ усулуобуйа суоҕун кэриэтэ буолбут. Билиҥҥи туругунан спорт зала оҕолоробут уолаттар үөрэнэ мастерскойдара оһох хабыллан турар ити хүрбэ халлааха туох аварийная ситуация тугунан буолан хабан заключение биэрэннэр ону хабыллаан хаалбыт уонна начальник крылобут олох полностью көтүллэн турар. Иннигэнэн бу билин үөрэнэ олорор бит олох кыраҕас баҕайы. Онтон Абаҕа нэһилиэгин олохтоохторо спортивнай саал тутуутун туруорсаллар. 1987 сыллаах тутууга билигин оскуола физзала суох буолан физкультура уруоктара ыытыллаллар эбит. Инньэ гынан олох хабыллыбакка ити тиһэҕэр тиийэ үлэлэтэ сылдьабыт, туох кыалларынан үлэһиттэр дьаһалта өйөөн барыта өйдө бара турар диэн. Оннуттан эһиил оскуолабыт быйыл киирэр. Ол киирдэҕинэ ити залбыт сабыллан хаалар холобура кутталлаах буолар. Бырабыыталыстыба 2022 сыллааҕы үлэтин аммалар биһирииллэрин биллэрэн, биир санаанан илиилэрин өрө көтөҕөн куоластаатылар. Лия Яковлева, Михаил Мшанов, Саха сирэ, күнтэн күн.